ʻOku ʻikai te u fakaʻamu ke u hanga ʻo fakailifiaʻi koe he vitiō ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u vahevahe atu e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku ʻi hoku loto, fekauʻaki pea mo e ngaʻunu atu ko ē ʻa e uike ko eni te u fakamanatu ai e tamasiʻi. Ko e tamasiʻi ko Sīsū kuo ʻosi ʻaloʻi ia. Ē? Naʻe ʻaloʻi ia, naʻe ʻaho naʻe ʻaloʻi ai e tamasiʻi ko Sīsū. Ka ʻoku hiki tohi ko ē folofola ʻo pehē, naʻe ʻi ai e tuʻi he kuonga ko ia ko Hēlota. Naʻa ne tuʻutuʻuni ia ke tāmateʻi kotoa e fānau valevale koeʻuhi ke mate ai fakataha mo e tamasiʻi ko Sīsū. Ko e kau Kalisitiane, ko e meʻa naʻe tuku ʻe he ʻEiki ʻi hoku loto. Kuo pau pē ke tupu hake ʻa e kau taki mei he ngaahi fonua kehekehe ʻi māmani. Pea ko ʻenau kaveinga pē ʻoku taha, ke tāmateʻi ʻa e huafa ʻo Sīsū mei he feituʻu kotoa pē ʻoku nau ʻi ai. Ko e taimi ko ē ʻe tō ai e fakatanga he fonua koeʻuhi ko e kakai ʻoku nau maʻu ʻa Kalaisi. Ko koe ʻoku ke maʻu ʻa Kalaisi, ʻoku tau tala eni. Kuo pau ke fakatangaʻi tautolu ʻi māmani. Kuo pau ke fakafeʻātungiaʻi tautolu ʻi māmani. Pea aʻu ia ki he taimi, pea aʻu ki he tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe Hēlota, ke fakaʻauha kotoa ʻa e kakai ʻoku nau tui kia Sīsū. Ko e hingoa ʻo Sīsū he fehiʻanekinaʻi ia ʻi māmani. Ko e meʻa pē ʻoku tala ko ē ʻi he talanoa ʻo e ʻalu atu ko ē te u ʻaloʻi. ʻOku ou fakaʻamu ke fakalotolahiʻi atu koe. Kapau ʻoku maʻu ha faingamālie ke tala Sīsū ʻi he taimi ni, tala, tala Sīsū telia naʻa tō e ngaahi fakatanga. He kuo pau pē ke ʻomai e ngaahi fakatanga mahalo ka te haʻu mahalo he social media. ʻE tāmateʻi kotoa. ʻE tāmateʻi kotoa e ngaahi post felāveʻi pea mo Sīsū. Ko e ngaahi meʻa ʻe hoko kapau ʻe hoko ʻa māmani. He koeʻuhi ko e ngaʻunu ʻa māmani te nau fehiʻanekinaʻi ke toe ʻasi e huafa ʻo Sīsū ai. Tala Sīsū heʻene kei taimi. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē.